nari twakirete abasikari esimi ba Nyanchwa DCI aba bagochunguza bagacha bareraia bagaikari tukaborokia abamurabu bakababwata nari bachete bakang'ea koeresa rende buna batumire na esime buna tonyebwate na bekonyagwa kuriuka no moise koyo okoroku Fiona Nyangena ari achete kumanyekana ng'ane nasi ya Nyangena nare baete batumete konya kubwati ng'a baikire nabo amang'ana aye arenge igo paka goikera buna abasikari bachete bakabaira onja kegusi inche asamarieta no Morisia Jacob Nyang'ao Moset ona itenya gitari ya Bosongo kitari ke 31 basi nkaba admitted kitariki isato yange Jumanne kondeira mambie getanda nkonyora abantu abamura babere batatu bakugura bagosoa nyumba akondeire kire getanda kiane kyanga na gesiye bakwana kende bakarigerera na bagaso ende bakerera goja bone kirya kabere nari nko babori ngomotagete bone kana baboria bagasakoteba nga Mose bagateba Moset tukabategenda muboria abantu motagete bono nario asegekegeke nari nko unga abamuraba umbe ngaba tometwe ninje barenge korigia lakini bamanyete ngo bahakorigia igo kero bayitegetanda kiana no bayigete baka nabo bayigete kishiriguro lakini nende nabo bayiranete bagatumira ukisiko nari bagachagita bone merumeri yabo korwa Bonyando matonge kanisa 7 Day Adventist korubonchari asama tukamange none kana ringe gukora imirimo y'obwarimu nabere mbwate amaruira matukamanga gonchanda lakini njena nyakogenda maraguri njikorora nga muntu kyoyo lakini mara nyingi matukamange nabonkora nga abantu ba minto kamono inka nabo abere bagonyogonchanda kunyakumbwata bwati abami totali bande ko ruisiko bari tobire komo ende yemo tukagonkoro bero romo obo babere bagonchanda bakumbwati ora ubate banga kiende nisese ni style get nisena abaibori bono kubabori ngaki inuki abete mwasese ni gurena natali mali ande mbwate bakombunia abantu abamontegerete mondigerete tai mali ande no namangana tubabwate yebitina anabera abe mbatageti imenye lakini goikera bono iga umuntu nje ukundwanira Nyasaye na ruani wese igia abaminto abamondigerete ama tukamange naende ndi yanko nyarakane kunye bangitete abande kanga bango shereka abune Krismasi banyenye no eli banyu lakini ngoikera bono iga omonene obero kondwanirira naende goikera bono iga kana ruate ngacha Bosongo ekona jete sabateria kumbe abantu abana banya kumanya nga yenga kereo yagenda gochia na chiete kanisa ngacha Bosongo ekanisa igansabera bagatebwo muri cyo ito urwadi rukira Bosongo basi bakamenya nga bono abono gutoro sikira ina aga no bachagete korose sikira ini ekyo bune korekana denire egera bankere ende robo maene nadi bachagete baka connect amarioga yibuna barosetie bukiaramba mayite barabumba ito na korose bintu bya saitan nche nkoro kwa Monica Ngeresa omo nas omanene Obosongo Nyagitari ego ngotaka koeresa egesanga giakorekanetega itukoria Jumanne ase omoroire tobwate ase ward yaito ya Bosongo Hospital eriarenge rituko ria Jumanne maambia saa 2 iga abamuragete babere bachete ase Nyagitari bagoteba bataete kora omoroire obo ora ase ward bagacha bagasoa
bagatema koboriwa nabarwaire bande barenga ng'omo okorigi bakonya korigereria chinamba bagoeta bori ng'a bataete omorero korokwa Moses bakwana ng'a moseti riria bakoirorera koboriwa ng'a ndieta ki bakwana mbairorera bagasoka bakagenda ase reception aria ase omonto ogochakera bakabori ntobwate esystem ororo ebwate ekoroki chinamba na amarieta ase omorwaire agotoka kero baboria erieta moseti bagateba omorwaire oywo iga agotoka egetanda kere 77 eyere 77 bono bakayesoka isiko yegeita bakaberero bakonya gwaka esabu nki batakeire gokora isiko yegeita ari barengereria ng'a igo bagocha boka abanyene omomura oyo oyomaeche aikore omonyagitari abete omorwaire oyo esindani abanyagitari baito bonsi igo okonyora igo babegete chiuniform bosi chianga chiabo chia egasi bono akarengereria nere buna abegete chianga chianka tekonyarekana nainto buna bosongo nkorakoirania maega ake ntori gwanchera mariogo korwa isiko korwa bosongo eye buna echagete nakero omonto ochire ona batonyemaete nocha isiko yenyagitari eyega iga origereri dukende ya mariogo endete iyo egotoka isiko ya bosongo gekogera ntori gwanchera na mariogo korwa isiko naki gekogera togokumia ndiogo kieri rikoretwa riche kobetera omorwaire korwa isiko nainto tori gwancherana buna enyagitari bono abamura kero bacha babori basoka nari barangeri barora ng'a tiga batumeka omwanafunzi oyomo ana bare goteba ng'a abanafunzi nabo babwate enchara nabo batechiri siringi echiri 10 nabo bagwancherana babakonye bakore egeni koita omorwaire oyo buna babangete mwanafunzi ori nere munare omong'aini agancherana akabateisa batiga ng'ende ndore omorwaire esare manye gocha agacha akaeresa omosista ori bwa omorwaire oria kamateba abamura mbare isikari babangete okorora ng'a babangete goita omorwaire bagontebia ng'a eriogo ndire babwate bataete omorwaire obo abetu naende timbase gotebia monto igo rigereria omorwaire oyo monto tabase gocha ororo akairana naende agacha kondigia akandigia narenge chiwodi chiri chia rogoro agatira paka ororo akanyora nonde akang'eresa bunere muna aeresirwe na abamurabo nainche ngekora nkamotebia bono ntaete irane isiko yegeita obatebi ng'a bono gwancheranire kobeta omorwaire esindani erinde bakoa mariogo aywo onyarete tonyarore ng'a kiakororekana agasoka isiko akakwana na abamurabu bakamoa eriogo erio rirase esirenji ime bono tori konyara komanya ndiogo ki gekogera ase egekeke twakorire egasi eye yaito riogo ndiyo mono okogora rirase esirenji otari komanya ng'a ndiogo ki naende erio totakeiri gotebia monto naende bakamoa paka esimi aichache kobwata evideo erinde muna eriogo eri rigokora egasi bwango abwate evideo buna gakomobeta eriogo erio naende abairanirie esimi bagende bono omwanafunzi oria gakwana na barabwo agachi gotebia oyomo basoenere akamokania akamotebia genda aye na esimi eywo bakamworokia paka buna akoigora esimi yabo eywo kenda aye kogokora okore bwango otoiranirie esimi intwe togende momura oria agasoa ime agacha akanyora nao moganyete akang'a esimi eywo na eriogo erio ngacha nero ngakwana ne abaminto abanene ba enyagitari tokaboria naki togokora nao tobwate esimi nao tobwate eriogo togateba yaya tiga torangeria abasikari baiche barabwate abamura bari barabwatu barabekume bamanye koeresa ng'a inki eke kiagendererete nari twakerete abasikari esimi ba Nyanchwa DCI
aba bagochunguza bagacha bare raia bagaikari tokaborokia abamura abo bakababwata ng'ori bachete bakang'ea koeresa rende buna batumire na esime eye buna tonyebwate nabo ekonyagwa korioka na omoiseke oyo okoroku Fiona Nyangena aria achete komanyekana ng'a na enasi ya Nyangena nere ebaete batomete konya kobwati ng'a baikire nabo amang'ana ayio arenge igo mpaka goikera buna abasikari bachete bakabaira nabe intwe eki ntorasabe buna enyagitari yaito naende toteiya abanto baito isika nyagitari yaito ase oborendi netang'aine naende kore bosongo igo ore nka naende isika aria naende togosaba iga aria ase bamura bari babekire na eserekari yaito yonsi tiga efamiri eri enyore oboene bwaye emanye ninki kegendererete ekine eke tiga ketware oboene eche mogaso gati kero nonya nintwe tomanye ng'a ninki eke kiagendererete ekogera kiare gocha gosarimera na erieta ria enyagitari iga abanto baminto intwe buna bosongo intwe ntwanchete abarwaire baito naende nkobarwanera tore ase kere enchera igo naakire mbuya inche nakwana korwa bosongo muna oyomo obo bwa abateneneri ba Bosongo Hospital mbuya mono.